Hola, buen día. Mi nombre es Juan Diego Peña Suárez, estudiante de Medicina Veterinaria y Zootecnia de cuarto semestre. El día de hoy vamos a realizar un examen de imitación y auscultación pulmonar, mostrando sus puntos anatómicos y sus líneas imaginarias. El día de hoy trabajaremos con un canino aproximadamente de 18 meses, con un peso estimado de 34 kilogramos. Es un macho. Bueno, vamos a empezar con nuestras delimitaciones y nuestros puntos anatómicos. La primera línea la vamos a coger desde la parte caudal de la escápula hasta el olecranon, que va más o menos desde acá hasta acá. Entonces marcamos la primera línea en forma recta, generando un límite craneal. Bueno, nuestra segunda línea y nuestros segundos puntos anatómicos empiezan desde la parte dorsocaudal de la escápula, que va más o menos acá, hasta el 11º espacio intercostal, que va entre la penúltima costilla y la última, que está acá. Entonces la línea va de forma horizontal, repito, desde la parte dorsocaudal de la escápula hasta el último espacio intercostal entre la costilla número 11 y 12. La siguiente línea que vamos a hacer va desde la tuberosidad coxal, que más o menos está ubicada acá, hasta la 11ª o penúltima costilla, que va más o menos acá. Una línea de forma horizontal y un poco corta. Bueno, la siguiente línea de limitación es desde la zona isquiática, que es más o menos en esta parte hasta la 10ª costilla, que va hasta acá. Bueno, la siguiente línea va desde la articulación escapulohumeral, que va acá, como lo conocemos como hombro, hasta el octavo espacio intercostal, más o menos acá. Línea recta horizontal. Bueno, ahora procedemos como a mirar cómo está el perro en cuanto a la auscultación. Sabemos que es un examen para mirar el ritmo del perro, qué podemos encontrar, cualquier anomalía respiratoria. Bueno, y terminando nuestro examen, encontramos que nuestro perro es un perro sano, un animal que en buenas condiciones, no encontramos anomalías, no encontramos lo que podemos llamar soplos o cualquier cosa que pueda afectar en cuanto al sistema respiratorio. Se hizo una buena evaluación, es un paciente un poco tranquilo, grande, y por eso a veces se nos dificulta el manejo. Muchas gracias.